Чӑваш Енре округ шайӗнчи пӗлӳ ҫурчӗ хута кайрӗ. Шупашкарта Совет Союзӗн Геройӗ Александр Кочетов ячӗпе хисепленекен кадет корпусӗ уҫӑлчӗ. Унта хамӑр республикӑран ҫеҫ мар, ытти регионтан та 400 ача ӑс пухӗ. Чаплӑ шкула уҫма сумлӑ хӑнасем хутшӑнчӗҫ. Раҫҫейӗн Беларуҫ Республикинчи чрезвычайлӑ тата полномочиллӗ посолӗ Михаил Бабич, Аделина Сотникова Олимп чемпионӗ тата ытти паллӑ ҫынсем. Уявра малтанах шкул ҫулне ҫитменнисен парачӗ пулчӗ. Унта хулари садиксене ҫӳрекенсемпе кадет класӗсенче вӗренекенсем утрӗҫ. Кадет корпусӗнче йӗрке ҫарти пекех, ҫавӑнпа савӑнӑҫлӑ линейка плацра иртрӗ. Вӗренекенсем малтанах Раҫҫей тата Чӑваш Ен гимнӗсене юрларӗҫ. Унтан пӗрремӗш шӑнкӑрав янратрӗҫ. Ҫакна тума 5-мӗш класри Артем Петрова тата 11-мӗш класри Роман Скворцова шанса пачӗҫ. Михаил Бабич тата республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев пулас хӳтӗлевҫӗсене пӗлӳ кунӗпе саламларӗҫ. Вӗренӳре пысӑк ҫитӗнӳсем тума сунчӗҫ. Капмар ҫурта кӗске вӑхӑтра пӗр ҫулталӑкра туса пӗтернӗ. Ку вӑл Атӑл тӑрӑхӗнчи 6-мӗш кадет корпусӗ. Кунта ачасене 5-мӗш класран вӗренме йышӑнаҫҫӗ. Вӗсем пурте хӑйсен пуласлӑхне ҫар пурнӑҫӗпе ҫыхӑнтарасшӑн. Генерал пулма ӗмӗтленетӗп. Уявра ачасене хавхалантарма ашшӗ-амӑшӗ те йышлӑ пухӑннӑ. Питӗ лайӑх вырӑнта вырнаҫнӑ. Юнашарах парк пур. Хула тӗп хула варринче. Килсе ҫӳреме питӗ удобно. Ачасене корпусра та пурӑнмалли комнатӑсем питӗ килӗшрӗҫ. Хӗрлӗ хӑйӑва каснӑ хыҫҫӑн хӑнасем шкула кӗрсе курчӗҫ. Кадет корпусӗ темиҫе пайран тӑрать. Унта вӗренмелли, ҫывӑрмалли уйрӑмсем пур. Ҫавӑн пекех столовӑй, библиотека, спорт, хореографи тата акт залӗсем. Ачасене робототехника, ӳнер, шахмат класӗсем кӑсӑклӑ пулӗҫ. Ятарлӑ тирта тӗл пеме вӗрентӗҫ. Кадетсен сывлӑхне вара тухтӑрсем сӑнасах тӑрӗҫ. Медицина пайӗнче те мӗн кирли пӗтӗмпех пур. Линейка хыҫҫӑн паттӑрлӑх урокӗ иртрӗ. Унта Николай Гаврилов, Сергей Нефедов тата Владимир Рахманинов Раҫҫей геройӗсем ачасене ҫарти пурнӑҫпа паллаштарчӗҫ, ыйтусене хуравларӗҫ. Юлашкинчен вӗренекенсем хӑнасемпе пӗрле йывӑҫсем лартрӗҫ. Кадет шкулӗпе юнашар хӑтлӑ парк йӗркеленӗ. Ҫитес ҫулсенче вара кунта хоккейла вылямалли центр тата витнӗ каток тӑвӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Елена Дмитриева, Вадим Владимиров.